Búgin 6-mart, ya? Erteń 7-mart. Árgúni 8-mart. Waqıttıń demde ótiwi, ya? Bouling shou kórsetiwiniń bayram sanına hayal-qızlardı mirát etiw kerek. Kimdi shaqırsaq eken, ya? Tawdıq, doslar. Assalawma áleykum, húrmetli ATV telekanalı hám de Bouling shou kórsetiwiniń tamashagóyleri. Sizler menen ekshembi aqshamında jáne bir márte diydar nesip kórisip turǵanımızdan júdá quwanıshlımız. Búgin Bouling shou kórsetiwiniń bayram sanı, sebebi 8-martqa eki kún qalmaqta, doslar. Sizlerdi kóp kúttirmegen halda búgingi kórsetiwimizdiń miymanları menen sizlerdi tanıstıramız. Demek, miymanlarımızdı kútip alamız. Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Gúlnigar Sapaeva. Assalawma áleykum, xosh kelipsiz. Demek, búgin Gúlnigar apamızǵa qarsı jáne bir ájayıp talant iyesi, biytákirar gózzal qızlarımızdıń jáne birewi Nursulıw Tóreniyazova. Assalawma áleykum, xosh kelipsiz. Sizlerdi bayram sanında diydar nesip kórisip turǵanımızdan júdá quwanıshlımız. Dáslep tamashagóyler menen sálemlesip alamız. Álbette, assalawma áleykum, ázizler. ATV telekanalında sizler menen kórisip turǵanımızdan júdá quwanıshlımız. Raxmet, Nursulıw xanımnan. Bárshege assalawma áleykum. ATV telekanalınıń ıqlasbentleri, Bouling shou kórsetiwiniń ıqlasbentleri. Raxmet. Demek, altınnan qımbatlı waqıtlarıńızdı ajıratıp kelgenińizge raxmet. Eń dáslep 8-mart xalıqaralıq hayal-qızlar bayramı menen ATV telekanalı, ATV jámáátiniń atınan usınday ájayıp xanımlarımızdı qutlıqlaymız. Búgin bayram sanındasız. Álbette, búgingi kórsetiwimiz joqarı keypiyatta ótedi degen úmittemiz. Bouling shou kórsetiwin endi kórmegen bolsańız, álbette, shártler menen tanıstırıp ótemiz. Ádette Bouling shou kórsetiwi úsh raundtan ibarat bolsa, biraq búgin bayram sanında eki raundtan ibarat. Quday qálese, bir-bir raundtan utasız degen úmitte eki raund qoydıq. Hám de shártlerimiz hám qıyın emes, bayram házilleri boladı. Álbette, tamashagóylerimizdiń kewil keypiyatların kóteriw ushın bári. Tayar bolsaq, kórsetiwimizdi baslaymız. Demek, birinshi bolıp Gúlnigar xanım baslap beredi eken birinshi raundta. Húrmetli tamashagóyler, birinshi raundqa jol alamız. Húrmetli tamashagóyler, birinshi raundtı Gúlnigar xanım baslap beredi. Áwmetler tileymiz. Nursulıw xanım menen birgelikte tamashalap turamız. Áwmetler. Jaqsı, jaqsı, jaman emes, jaman emes. Aldın oynap kórmedik, ya? Yaq, ulıwma negizi boulingqa kelip kórmegenmen. Negizi men ózim bunday kewil ashar jaylarǵa onsha kele bermeymen. Sonlıqtan endi áwmetke qaraymız. Búgin kórsetiwimiz sebep, mine, usınday bouling oynap kórip atırmız. Júdá ájayıp. Álbette, sonıń ushın birinshi náwbette usı kórsetiwge shaqırǵanıńızǵa men quwanıshlıman. Buyırsa, bul kórsetiw bayram sanı júdá joqarı dárejede ótedi degen úmittemiz. Biz bunıń ushın háreket etemiz, Nursulıw ekewimiz. Álbette. Demek, ekinshi imkaniyatımız bar. Jáne bir márte háreket etip kóremiz. Nursulıw xanım, kórdik, tayarlanıp turamız, jaqsılap. Jeńil taslar, bul jeńil, mine, keyin. Mine, jeńil. Al, kettik. Zıyan joq, zıyan joq. Bayram sanı. 4 ochko. Birinshi raundta Gúlnigar xanım 4 ochko menen basladı. Náwbet Nursulıw xanımǵa. Nursulıw xanım, kórdik. Birinshi baslap aldı Gúlnigar xanım. Endi arqayın qarap, mine, usı jeńil hám bul tazadan kelgen, mine. Arzan-arzan berip turmız. Al, áwmetler. Jaqsı, jaqsı baratırıptı. Qıysaymaymız, qıysaymaymız. Qıysaymaymız. Demek, 1 ochko. Jaman emes. Sońǵı waqıtqa barıp qıysayıp ketti. Jónelis ózgerip ketti. Men aldın hesh qashan boulingqa kelip kórmedim. Búgin Gúlnigar xanım hám birinshi márte, siz hám birinshi márte. Birinshi márte keldim. Júdá quwanıshlımız, bizlerdi kórsetiwimiz sebepli bouling oynap kórip atırsız. Sebepli. Áwmet. Demek, Nursulıw xanım birinshi urınısta bir tas, ekinshi urınısta qaptalǵa jiberdi. 1 ochko aldıq, boladı, birinshi oynawǵa boladı. Demek, birinshi raundta Gúlnigar xanım jeńimpaz boldı, qutlıqlaymız. Házil shártimiz bar, bul shártti Nursulıw xanım orınlaydı. Tayar bolsaq, kettik, doslar. Húrmetli doslar, Bouling Show kórsetiwi bayram sanı dep atırmız. Demek, birinshi shárt, birinshi raund óz juwmaǵına jetti. Shártti Nursulıw xanım orınlaytın boldı. Endi Nursulıw xanımǵa qıyın shárt emes. Búgin bayram sanına arnawlı shártlerdi hám aldırmaymız. Ózlerimiz tayarlap kelgenbiz. Endi búgingi Nursulıw xanımǵa túsetuǵın shárt, búgin endi bayram sanı dep atırmız, Nursulıw xanım. Házirde sizni jaqınlarıńız bári tamashalap otırıptı. Endi sizge soraw, 8-mart bayramǵa qanday sawǵa alıwdı qáler edińiz? Bilmesem, 8-mart bayramına endi hár túrli, endi onıń hámmesin aytıp úlgere almayman. Demek, kóp sawǵa, hár qıylı sawǵalardı qáleydi eken. Hám de jáne bir sorawımız bar. Qaraqalpaq estradasında eń ájayıp, eń talantlı yamasa qaraqalpaq estradasınıń malikası dep ataytuǵınday hayal qosıqshımızdıń bir danasın aytıp ótsek, ózińizge unaytuǵın. Qaraqalpaqstanda. Qaraqalpaq estradasında. Bir danasın ayta almayman, sebebi hámme ustaz qosıqshı. Onda úsh danasın aytsaq. Úsh danasın. Álbette, kóp ǵo bizlerde ustaz qosıqshılarımız, apalarımız. Gúlpatsha apa Ayımbetova bar. Mırzagúl apa Sapaeva. Gúlnara Múntieva, Aygúl apa Nadırova. Úshten hám asıp kettik. Kóp ayta bersek. Bayram menen qutlıqlap qoysańız boladı bárshe. Álbette. Doslarıńız, jaqınlarıńız, ustazlarıńızdı. Bársheni áwelem bar kirip kiyatırǵan 8-mart hayal-qızlar bayramı menen shın júregimnen qutlıqlayman. Analarımız hámiyshe aldımızda aman bolsın. Qızlarımız usı báhár paslınday hámme waqıt kúlip, jaynap júre beriwin tilep qalaman. Raxmet. Álbette, biz de óz náwbetinde usı tileklerge qosılǵan halda ATV jámáátiniń atınan bárshe Nursulıw xanımnıń jaqınların, Nursulıw xanımnıń ózin de bayram menen qutlıqlap qalamız. Ekinshi raundqa jol alamız. Bouling Show kórsetiwi bayram sanındasız. Búgin eki xanım miymanda, Gúlnigar xanım menen Nursulıw xanım. Házir ekinshi raundtı baslaw aldındamız. Gúlnigar xanımǵa áwmetler tileymiz. Birinshi raundtı jeńip shıqqan edik. Awır taslardı alıp, endi oynap kórejaq. Kettik, Gúlnigar xanım, áwmetler. Jaqsı, jaqsı. Birinshi raundtaǵıday boldı. Sońǵı waqıtqa barıp. Negizi bouling oyını men ushın emes te, bilmeymen, biraq. Yaq, shınında men aldın ulıwma kelip kórmegenmen. Ekinshi imkaniyatımız bar, kóreyik, qáne. Nege mına jaqqa qıysayıp kete beredi eken tas? Sonıń ushın beri jaqtan laqtırasız, sonda barıp ortaǵa baradı. Eń sońında ilip kete beredi eken de, Gúlnigar xanım. Jaman emes. Neshe ochko jıynadıq? Menimshe, tórt ochko, jáne tórt ochko. Nursulıw xanım, ekinshi raundta utıwımız kerek. Jaqsılap, ortaǵa, tuwrıǵa kettik. Jaqsı, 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 jaqsı. O, jaqsı, jaqsı. Demek, neshe ochko? Ekinshi raundtıń birinshi imkaniyatında Nursulıw xanımda, qátelespesek, tórt ochko. Endi bir tas qulatsaq ta, ekinshi raundta jeńip shıǵamız. Gúlnigar xanım oylanıp turıptı. Men qanday shárt bar isleydi ekenmen dep oylanıp turman. Onı qıyın emes shártlerimiz. Jaman emes, jaman emes. Oho, qutlıqlaymız, qutlıqlaymız. Demek, búgin bayram sanında esap biz kútkendey 1ge 1 boldı. Endi shártti Gúlnigar xanım orınlaydı. Álbette, házil shártler, tamashagóylerimizdiń kewil keypiyatları kóteriledi degen úmittemiz. Kettik. Demek, doslar, ekinshi raund óz juwmaǵına jetti. Biz kútkendey boldı. Mine, ekinshi raundta Nursulıw xanım jeńip shıqtı. Qutlıqlaymız. Endi shártti Gúlnigar xanım orınlaydı. Endi Gúlnigar xanımǵa dáslep Nursulıw xanımǵa qoyǵan sorawdı qoyamız hám de keyin arnawlı shártimizge ótemiz. 8-martta qanday sawǵa alıwdı qáler edińiz? Negizinde, Raxat, men 8-mart bayramın bayramlamayman. Biraq eger bayramnan tıs sawǵa alıwdı qáleytuǵın bolsam, endi hesh bir oylanıp kórmegen ekenmen, sebebi birewden sawǵa dáme etip kórmegenmen da. Sawǵanıń negizi bahası bolmaydı deydi, sonlıqtan tek ǵana biz áyeller ushın itibar, ne berse de ala beremen. Álbette, álbette. Eń baslısı itibar. Endi Gúlnigar xanımǵa arnawlı shártimiz bar, házil shártimiz. Házir sizge naushnik beriledi, qulaqshın, naushnik berilip, arnawlı bir qosıq qoyılıp esittiriledi. Sol qosıqtı bir márte tıńlap alamız, házil qosıq. Yaǵnıy keyingisinde sonı aytıp beriwimiz kerek. Ózi, aljaspasam, 10 sekund. Qaraqalpaqsha qosıq pa? Iya, iya. Arnaw. Demek, birinshi naushnik taǵıp alamız. Nege maǵan qıyınlaw shárt? Házil ǵoy, kewil keypiyatlarımız kóterilip qaladı. Tayar bolsaq, házir qoyıp esittiriledi. Demek, dáslep esitip alamız. Qayta, qayta. Qayta, jáne bir márte. Bul házil qosıq, aldınǵı kórsetiwlerimizde de bolǵan, TikTokta, Instagramda bir házil, kewil keypiyattı kóteretuǵın qısqa qosıq. Tayar bolsaq, júdá mánisli qosıq, 8-martqa arnalǵan. Tayar bolsaq, kettik, Gúlnigar xanımnan taza qosıq premyerası. Ala bere me? Bastan baslap kettik. Ay, o, ay, o, ay, asıti, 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 du, du, du. Saw bolamız. Zor qosıq, ya? Bayram qosıǵı, bayramǵa arnalǵan. Oy, men mınanday qosıq esitip kórmegenmen. Házil, álbette, kewil keypiyatlarımızdı kóterip alıw tiykarǵısı. Eki raund óz juwmaǵına jetti. Endi naushnikte atqarılatuǵın arnawlı oyınımız bar. Bul hár bir kórsetiwimizde atqarılatınday, bir qatnasıwshımız naushnik taqqan halda ekinshi qatnasıwshımız aytılǵan sózlerin tawıp otırıwı kerek. Birinshi kimnen baslaymız? Sen taq, men aytıp kóreyin. Demek, Nursulıw xanım naushnikti taǵıp aladı. Dáslep. Názik. Názik. Ha, názik. Ekinshisi. Qosıq. Hayal. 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 Hadal. Hayal. Adam. Hayal. Hayal. Adyal. Hayal. Hayal. Aynal. Siz. Hayal. Kórset, kórset. Sen, men hayal, sen hám hayalsań. Hayallar. Aynalamız. 8-mart, 8-mart. Durısın qara. Basqasın aytaman. Keyingisine ótsek boladı, keyingisine. Toy, toy. Oyın. Toy, toy. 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 Sawǵa, sawǵa. Sawǵa. Bala. Bala. Gúl, gúl, gúl. Úy. Gúl. Estelik. Súwretke túsedi. Súwretke túsedi. Fotoapparat. Ya, estelik. Estelik. Onı ótkerip jibereyik. Keyingisi, keyingisi. Ay, awqat. Awqat. Joldas, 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 joldas. Joldas. Ha, boldı, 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 boldı. Boldı. 8-mart. Birinshi sóz 8-mart. Ańsatlaw sóz ber. 8-mart. Bayram. Ańsat sózler. Úy, úyler. Úyrek. Úlken. Úlken. Qanday. Adal, ayal. Qanday. At. Qanday. Qanday? Tort. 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 Nama. Nama. Tama? Nama. Kórsetse qolıń menen. Qáytip túsindiremiz nama? Nama, nama. Nama. Tama? Yaman? Tamada? Keyingisine óteyik. Oyın. Oyın. Oyın, oyın. Klip. Klip, klip. Mınaǵan qaytıp túsindiremiz endi? Bir urınıp kóremiz. Kórsete almasań, aytıp kór. 2022. 22. Sen awzıńda aytsa jazbay. 2022. 2022. Ne bileyim, uzın sóz ba? Uzın, uzın. 2022. Klipmeyker? Universitet? Raxmet. Raxmet. Boldı, boldı. Assalawma áleykum be edi jańaǵı? Qanday edi? Yaq. 2022? Demek, húrmetli tamashagóyler, oyınımızdı oynap aldıq. Kewil keypiyatlar kóterildi ma? Zor kóterildi. Gúlnigar apanıki júdá kóterildi. Qosıq unadı Gúlnigar apamızǵa. Demek, esap 1ge 1 boldı. Búgin bayram sanında miymanda bolǵan Gúlnigar xanım menen Nursulıw xanımǵa jáne bir márte óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Bayram tilekleri bolsa, álbette, kórsetiw haqqında pikirlerińiz bolsa, kameraǵa qarap bildirseńiz boladı. Dáslep Gúlnigar xanımnan baslaymız, ya? Álbette, bul kórsetiw júdá bir joqarı keypiyatta ótetuǵın, ózimizdiń da keypiyatımızdı kóteretuǵın kórsetiw eken. Aldın hesh bir qızıqpaǵan ekenmen. Bunnan keyin bul Bowling Show kórsetiwin ATV telekanalında turaqlı túrde kórip barıwǵa háreket etemen. Mine, búgin ózim kelip, jáne bir ıqlasbentke iye boldıńız. Raxmet. Sonlıqtan, álbette, Mirat ushın úlken raxmet aytaman. ATV telekanalınıń jumıslarında tabıslar tileymen. Xalqımızda hár dayım jaqsı kúnler bolsın, toylar bolsın. Sol biz, mádeniyat xızmetkerleriniń, biz qosıqshılardıń niyetimiz tek ǵana xalqımızdıń jaqsı kúnlerinde xızmette bolıw nesip etsin. Kórsetiwge gáp joq. Raxmet. Dáslepki, keyingi pikirlerdi Nursulıw xanımnan tıńlaymız. Odan keyin, álbette, bizlerden de tilekler boladı. Álbette. Aldın bul bouling oyınına kelip kórgen joq edim. Zor, unadı. Bouling shou, bir sóz benen aytqanda, zor. Raxmet. Qısqa ǵana qıldı, zor dedi, raxmet. Búgingi kórsetiwimiz hám, álbette, sizler menen birgelikte zor, joqarı keypiyatta ótti. Jáne bir márte sizlerge altınnan qımbatlı waqıtlarıńızdı bólip kelgenińizge raxmet aytamız. Shańaraǵıńızǵa tınıshlıq tileymiz, dóretiwshiligińizge tasqın tabıslar tileymiz. Usınday qaraqalpaq estradasınıń jarqın juldızları bolıp, qaraqalpaq estradasınıń xanımları bolıp júre beriwińizge tileklespiz. Jáne bir márte raxmet aytamız hám de tamashagóylerimizge aytarımız, búgingi kórsetiwdi túsiriwde jaqınnan járdem bergen Mega Nukus sawda orayınıń Mega Bowling jámáátine óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Sizler de waqtıńızdı kewilli ótkeriwdi qáleseńiz, Mega Bowlingge kelip, álbette, bowling oynap, kewil keypiyatlarıńızdı kóterseńiz boladı. Jáne bir márte raxmet aytamız hám de sizlerge tayarlanǵan ATV telekanalınan arzımas sawǵalarımız bar, bayram sawǵaları. Álbette, azday bolsa kóptey kóresiz. Estelik ushın, kelgenińizge jáne bir márte raxmet. Nursulıw xanımǵa sawǵalarımız. Jáne bir márte raxmet aytamız. Bayramdı jaqsı keypiyatta ótkeriwińizge tileklespiz. Hár dayım báhár gúllerindey ashılıp júre beriń. Jáne bir márte raxmet aytamız ATV telekanalınıń tamashagóylerine bolsa, ATV telekanalınan uzaqlaspań. ATV telekanalınıń bárshe kórsetiwleri tek ǵana sizler ushın. Saw bolıń.